Kardom karbiang lo, kardom jirpu jirti. Ini nangli tuma thenglo nili kebang, lake pu arni githe ahir jirso kihir jir pansi nili nangli tuma thenglo bang. Labang so hir jir tok bang, MR jir pupu, hir jir hirbang nili Matthew rompi. Tangte labang so hir jir le arju ponsina. Po nang helo ni po ni pirthe hache che akuku planglo ni wuti ason radu ni peye pok arlo monta ni pirthe hache de api kipu chulang churan ni pisi jon panthe ni chipharlo niri pe niru ni phan ni ing hon u punang ni peye phanta ching hon u ni pakling su akuku tokbor ni toy dunlu nang ni pu ansi ni birbi chichar dun theglu birbi chichar dun theglu ta ne kopai si kavelu non ke nang chilu tanglu senglir apir therlu non ke ni sengdu pura du non ke ni sengdu kadun nulu nike nang chiteng ne un e pu asengkan wang pu arni chikimu pini pu arni alongta nang phan chikimu lo pu ave nike mir ipar pen an chotlo arna malong dudun pa me non pu non ke nang arnam arideng arnam arni lang tanglo renglang ni tum ni pe ni musu asengkan wang nang chikimu werpu opu pini arni pu along neta nang chikimu du nupu nang senglir pirthe pen nang chitang dun bom nupu nang senglir pirthe pen nang chitang dun bom nupu hirjumi nang chuhanglu non so pirthe arlo kepu cucu nang kidu ahud ason kalilu non so pirthe arlo kepu cucu nang kidu ason kalilu non ke suluk sudak radu nang ledo pomason tepu pini ason nitum koan ning arong jinipu nang ke niphan theng the chok chipin pu nikai niphan ning parong sidu punang kang hon alam ki thandam lutipu nimekri lukpi un iradu opu nang ledo ason tipu nimekri nang renji batai paruru ji apolo tapu nang dodun paminut pu non ke nang arnam arni lang tanglu arni si chitong thuji opu arnam ikithik arun ni alu lahelo ni hir jirso sengji pang sampon non pu kardom